Hello, I'm Johannes, Hola, soy Johannes. and today I will show you like the fundamental principle of my products, the Earthkeepers. Pues voy a haceros una presentación sobre mis productos, los cuidadores de la tierra y sus principios. So I work with a pendulum, Yo trabajo con el péndulo. and this pendulum, we just work on magnetics, no? Este péndulo trabaja con el magnetismo. So we have left and right turning. Tenemos Left que girar hacia la derecha and y hacia, right turning, yeah. y hacia la izquierda. So it's like the principle in nature between, you could say, yin and yang. Es el principio en la naturaleza con el yin y el yang. So if I do nothing, I just go like in the, you could say, magnetic field of my disc. Yo no estoy haciendo nada, solo estoy sintiendo con el péndulo los campos magnéticos con el disco. So first it's left turning, yes. Primero es hacia Here la comes the point. izquierda It's right turning, yes. y luego gira a la derecha. And this is like, it just has the mineral powders. Este saquito pues solo tiene Polvos minerales. polvos minerales, sí. And it's same principle, yes. Y es el mismo principio, gira a la derecha y gira a la izquierda. All of this is tested in all the chakras that it has this effect. Esto está testado, se puede testar también en todos los chakras que tienen el mismo efecto. The ceramics have about 10% of these minerals. Los cuidadores de la tierra con cerámica tienen los mismos polvos minerales que el saco. It's about 30 all over the planet. Sobre 30 de todo el planeta. So, and this is a stronger product for WLAN and geopathia. Este es un producto, un cuidador mucho más potente para electromagnetismo y geopatías. So you see the movements of left and right are more fast, no? El movimiento hacia la derecha y hacia la izquierda es mucho más rápido. Same goes for the mobile phone chip. Este es para el móvil And for the necklace. y para como un collar. The necklace is basically the chip within resina or within cherry wood. El collarín, pues collar es el mismo principio, tiene el oro y la resina y el oro y la madera dentro. And this, for WLAN and strong geopathic problems or acupuncture of the house, has these chips inside. Este cuidador más potente es para problemas geopáticos fuertes, también para WLAN y tiene el mismo principio, el oro dentro y los minerales. And you see, this is how nature works, yes? Here you have a wave, yes? Aquí tenéis una ola, es como la naturaleza funciona. So you have minus, plus. Así tenéis el menos y el más. And in the moment where the spin changes, Y cuando la ola cambia en su movimiento, this is like the 0 point. este es el punto cero. It's the balance between yin and yang. Es el equilibrio entre el yin y el yang. This is where the cleaning happens. This is where the free energy comes in. Yes? Este es el punto donde se produce la sanación, donde cambia la energía. It's like we have in-breath, we have out-breath. Es como cuando inhalamos y cuando exhalamos. And in the moment of change, En el momento del cambio, you have the equilibrium. Yes? conseguimos el equilibrio. This is like the free energy, yeah, or the divine spark, the Esta life. Es la energía real, ¿no? La vida Yeah. real.
And la here, vida, bueno, la energía divina. and here you have like a photo, no, from the flow of water. Aquí tenemos una foto sobre Is- la fluidez del río. So you see the pattern, no, the dance. Aquí podéis ver el patrón del agua. More movements, more power the water has, yes. Cuanto más movimiento hay, pues más poder en el agua, ¿no? So here, this is drops taken from the river, yes. Estas son gotas tomadas del río. So this is when dirty water comes in. Esta es cuando es agua sucia. Yeah, so this is a drop before, Esta es la gota anterior. and this is like 4 kilometers after, no? Y estas son como 4 kilómetros después. So the river cleans itself through movement, yes. El río se limpia a sí mismo con el movimiento. More movement you have, Cuanto más movimiento tiene, more power you have. más poder tiene. And this is like the fundamental principle Esto es el principal of my principio products. de sus productos, el efecto río. So thank you very much.